Namo banarin naik kagasan urang kati kulanana taat waduh bana urang kati kuinado kakurai tajilai bana kakurai tajina lalu ke dalam pasar dalam daerah Pariyaman dari padanga kanamil namu abana denai bapa sanurangan lalu nanta adu bana urang lalu indah adu dan tampi hati lai bana nantampe hati la jauh mangkota kan derame parui dengan luar kala dia kia kacancang cancang kambiang batigo kami mandendang di pasar dikunci asan kawan lalu diura ayo di manyo kiniyo ngangiran capil lama di golori Suadi mali cangor bila mama ilang pula mati mangaleso kamalasu sakawati pilam kumpiron nakan rabain bayin tayan soma nasana punyaru maruditara lampuni ibaman kasih ke kabela putui ulama puto kasurui padalama katore Allah madoro mantuan dan ajuan Hoya lela tabang si bangau putih inggo dihilang tak tangah sawah pinjai panabang abai tibo di bayu apa tati go bungo silanjo atau hari rang ambi agatoka apakah nambah kocok jokaina putih di bali apa-apa sabila sama lamai dalam aku pendatang mahalai kegabantan apontanyo kadi jabe asia karang asih kota kata dia kacancan kambiang abatigo mandendang karena mungkin bagura otak kalah talidin sangko kabua yang katuangan diri makiro nyatuan ada najugo janyo tapi motilah lepekadang kadang dia tepat tangan sao abaga yogain baju di ruang bandang tempat ajuo tuan ajuonya gaba di lamana tanjung abamere salamba edat talaba indah bagan tilai urang ala sudah tahun baru sasimpang jari kana kapan laga sabaju katuna kandung baaraso kane jilat pangasakinyo kajan tuang ati kandung di mala nakatawan tako sanggo maraso kana tuan dan jawojan. Terima kasih. Ayolah mama jadi sana sabalun dia gia kanda apa atau mak datu atau pariaman lamu 50 ton ada sawernya eka suntai surang saja nanya ndak boleh satu makson ibu Rina
pasaba mama jadi sana nang kandak dulu tetap kita duluan kita lagi coba ambil lado dulu baru naik ikan sutai 50 ton tasabui bana ikan sutai awak rancak sedang marando siang-siang mambiak patai kalau sanjo mambiak kapelo Sabalung kay kasutay na coba ambil lado dulu. Sabay tay. Anak rang coba tiba di musim nan bakini ko ayayato dan tingadakan laran kedua baka anda jumpa anak kasih tahu selalu asal yakin awaniya lamonyo lame kasampai Lai Tuhan Elo awatenga Oi samo bangsa Kok kayo Oi diukuanyo karam dedinyo la oi tuan
sorak-sorak indu-indu atau lagu atu sini rusuh kami. Apa tu lah dibawa toko-tokonya dulang tu. Tunggu dulu dah. Aduh kan dak orang sih pakai piti 50.000 kasutai surang lagunya piaman lamon aja tay. Aku tidak ada bantuan ada kata ya. Utai surang ya. Tuh. Tuan 50 tadi bagi 2 itu kalau saluang. Sebab kerajo berdua. Cari tambahnya cik lain. Kalau cik kok payah membaginya nak nanti gede loh. Ayo. Ada tambahan amiru cik lain tak tukang saluang lah iyo loh. Pucuk ubi nedai tumbuhannya di tepi pagar diambil sultan pemenan kawo si sambalado lama dicampur cuma cuara dibuat di petang hari lama makan apa samo-samo ibu kuku ngilu taruh palungga banangko barek nyoba banang to pelaci di boju ngandek badan takui bacara biar rompak sama jobendi di dawe oi nak sama lulu akaduhnya deda dak adokan dak nanta tagun dang adek mama jale-jale piaman panjang diminta anyoma oi marato ayam gadang ayam rabun di sangkotan dua kamanate batu bonggo dan dia raminyo deda oi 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 tiramyo kasih candonyo udah lah dia biru semalam ko candi lah tukang saluang dan akan malah sudah iko ado jatah untuk udah cindonyo deda oi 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 nan biru gak cie lai urang rumah sabab dek kami badu wojo tukang saluang na bakar ajo deda oi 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 terima kasih dan mudah-mudahan berkah amin ya rabbal alamin aku suena di sanduang lalai pangkalan basimpang tiga udah
Babagai kampuang nan di dalam lapenan dari Gunung Malintang ada PTP Kabun Gata dalam daerah Lubu Alai lapenan dari Maropeti Kailia Pulau Bosialang oi kiangnya durian tinggi sialang jo kampung harapan batenyo kampung agalugu asia jo gambia sejak sari enan salarui salamonangko lah dijumbo bapahan dalam sakete indah iman bagoyang lah babagai asuang pitanang kabe nan indah kadiung kadi kabe dikunci arek lalu malam jadi pakalang untuk pamenan setio ari indah taniai malapekan baik itu sayang majago buhuan dedai oi nandek kanduang baputusin deda Terima kasih malam ini ala dibari kami baduo calik nambah duo meminta kini kok layado na untuk nambah duo kok sama lampu deda tukang organ nama minta senek pulau dai iya dampe untuk kembali paket pagi beko terima kasih dah Samdiak nan baju hitam malam ini kanda iko samudia gia balik bangke lutui udah kini lah jale lutui bacando pangubah karambi yang deda sangok bana na baju hitam nan iko lah 10 peri yang buah dimakanannya deda cantik lah tuh topik-topik tetapi yang nak peri yang maka tuh topik udah tuh hijau bukan dia tak hijau dah jadi udah kesini hijau alah dah ibu wali kesutai agelah dendang agi celai dia dapat ni soga aja terima kasih layak kasutaya batolongan kami kini kola tiba pulau kini salai we makson ni boatinyo adema kurang dua lay udah tuan nema tukang organ tak diagi organnya kemati saja nema Sabar dulu maksona orang menonton awak menonton masuk di Bali kacang goreng di bayi duduk sate surang film main lampu mati bakal esok sabar suwok di sangkuati le film kungfu kironyo maksona bapak pacaran rasa menyasar punya rumah harap datang
putih lampu mati takana jaso lampu togok kasurui badala malu tuana katona samu badorongan dema hari malam baru seruswa duduk lama di narik kalagu iko diminta ayunan de inalainan maruswa kami batigo yang dapet maksudnya tukang organ mak ibu hatinya tambahlah dua laidai tuan nema kok indah tapaso baru suara saja lalai malam kini dibuka seorang basal yang ada mama sama laku daerah Bangalan Pasan kok disabui petung kali di tahun 9 sampai di sini nambah baru-baru ciak bantah dua kapal di sini tando kasih sayang kok gini apa kok disabui awak gae anak labanya surang lalu dalam dia surang bagaluang di muka TV lalu bagaluang makai saruang mamai janyo gae babini mulema oi kandana sama direnangan labuni guru malam kini letakwi ambo mandangan ko awi baut lamin bangurawa sama langkuma sekali lain di pemandangan pasan disawit nasib itu laki-laki saja kete anak digadangan lagadang minyak karantau kanin duanya lagi lorau nawak bauni mak rumah sajune mak ay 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 yo alalai lakarajo kasuta yang boka onema Oi terima kasih udah renai laba tolong kami batigo sabantalai pasti dapet dua alai cie tukang organ untua udah naniku nedan basa badulu ayalah mama jersana la panjang lo kalau gue iko